samjokta lantanaba hanana lepna khibagi matungina poinugi nong mapanba sagol sen numitta wangol kairungba thangjam cha kapong na lochingduna chingu taibang khaiba laining thau sana mahibu taloi sakpi manai nupi mari yauna Meitei leima purakpa saduna dolaibu phi lei sangba nganglei na bana koisinduna puraga awalai bak talantaba khongsalami Meidingu Pamheiba na awalai bak ta khongsalamdaida luang amaiba amasung magi maroi manau singbo lai na takpa khubam yengnaba nongmai chingkhong da leiba chingu nongpok ta hirat pa chathaloi chingu nongpok ningthogi maphamda sana konyai lupa konyai thaduna yengbada afaba lai gi khutam changdam phanglame hakum thamlamba lai je ini fu aman magi manungda sekpi sembang tumit kang amasung harauna singba yamna siduna leiramba thingnare aduna samjokki lan mai pakani samjokki mi ayamba hingna phaduna puraklagani haina luang amaibana Meidingu Pamheiba gi maphamda lai gi khudam changdam singbo pautam jarame wangon kairung hanba thangjam cha kapong na luchingduna hana chatkhiba singna awalai bak yorabada Meidingu gi hithang phamdagi hiang hiren khongjomba sengoi rak pahibu hijing khangdagi singthoktuna hi aduna thongoina maha I kauba turen gi hophamda tengol pumnamak lanthoklame aduga senbi tamlauren gi khari lambi da chattuna ningthi amasung yu turen ani gi itin pham phongda hithang phamda thunglame Meidingu Pamheiba su sinakhiba lalong bu kaidana wangol kairung hanba thangjam cha kapong na luchingduna chatkhiba matung numit tarukni leiraga poinu gi tarit ni pan bayum sakai sanumitta Meidingu Pamheiba na luchingduna Meitei gi mapung oiba lanmi tengol puduna samjok talanta ba khongsalami chingu taibang khaiba laining thau sana mahi gi tengol bu luchingba wangol kairung hanba thangjam cha kapong na ningthi phongda ithang phamda thungbaga Meitei leibar thaduna awagi leima ok palak palusing basingda leima yorakpagi pawbu khanghaloi Meidingu gi mamom ibema tampawangam lon thunglare adubo maza ibemagi awong awun ayamba thungladri awong awun suna yoraklaga ibema tampawangam lonbo ok palak pa ngamba singi maphamda sinajage maram maduna numit nini humni dang awong awun thunglaba ngaiminda khisi haina pau thaduna haihallore awagi luchingba leima ok palak pagi maphamda pau piruba matung nongma konbada laining thau hanba amasung panthoibi uyok ukonda nongmai top kapagi makhol ningthi phongda hithang phamda leiba Meitei tengol na tare loinana korau thakta maikhu chabun leptana karakpa bu ure kapong kairung hanbana mi thaduna phongda hithang phamda tawriba sinni langliba pumnamak Meidingu gi sana khuya khada hangat lore loinana matung chathagadaba sana ya thang bu hangat chakhi Meidingu gi yathang phanglabada kapong kairung hanbana laibar bu awalu chingbagi maphamda thaduna Meidingu gi mamom tampawangam lon gi awong awun masing suna thunglare Meitei leima khusinnarage majai be malauba laklo haina pau pirami Meidingu Pamheiba gi lalong angakpani Meitei lanmi sing manung mapan naiba phijet chathalami Meitei ya khannaba lanmi singna nupi gi phijet selaga manungda akanna thogi phijet setna thang yeptuna leima thindorakpa nupi sana leirame awagi phamnaiba angam mathau singna leima okpa ningthi turen landuna laklame makhoina lakpa ubada Meitei lanmi marina sana mahi yawba dolai phi leisangbana koisinduna leima bu purakpa saduna dolai lengda thongduna pusalakle Meitei lanmi sing masing yam khrabasing aduna nupi gi phizon setuna dolai gi mamang thana majai be mathindok pasana sangsilaklame awagi lanching lena chingba atai athau angam phamnai basingna Meidingu gi mamom ibe matong naba sana lupa dolai lengjau mangda puduna tapna sangsilakle awalu sing basingso Meitei lanmina nupi gi phijet setpa aduda leima thindorakpa lakpa singni khanduna karisu singnaba leitana sangsilakhi
Naksilak matamda Meitei Lanmi Singna Nupi gi Fijet Lothokuna Thang Chungoi Paina Hosilaktuna Mang Thaba Awa Hat Pahorame Meitei Lanmi na Khanghodana Lanta Silak Paduda Awagi Lay Mo Ok Palak Palanmi Sing Samji Kaiduna Maikei Salai Kangdana Generame Awagi Angamba Kaya Ma Hathore Kaya Mana Pahore Awa Ningthau Tanin Gunoigi Mabudho Muyong Madragi Angak Papang na Pajakrabahi Manungda Lupana Yumbi Oiba Sana Tabo Pina Hithak Kuppa Aduga Manungda Sana Mapak Yaitoktuna Saba Takangi Sitek Marida Tampa Mamam Yan Taba Adubusu Singjangna Singkup Sana Yan Kaiduna Ningthi Turenda Tautahan Kre Lanpam Maduda Awa Nupa Maribudra Aduga Nupina Taramathoi Hingna Pahorame Pongda Hitang Pamgi Hingaibi Pahore Pongda Gilan Loiraduna Kapong Lansing Lenna Landa Paba Chang Basing Amadi Luren Lorak Basing Adubo Meidingu Lairiba Lining Tau Hanba Amasung Panthoi Bigi Uyok Ukonda Puduna Lak Laga Ningthi da Sokna Kiva Langi Paubo Meidingu Pamheiba da Tamki Meidingu Pamheibana Unungta Kulakpa Wangol Kairung Hanba Tangjam Chak Kapong Buthausi Duna Iu Kuyum Lining Tau Puduna Manai Nubi Maria Sigahan Kro Haina Yatang Pirame Aduga Landa Parak Palan Pamayam Supu Kro Luren Sing Aduna Singja Nungoi Vidalalu Chalam Laga Sana Mahibo Laisang da Lengshin Biu Haina Sinarame Kapongna Meidingu gi Sana Yatang Bupura Duna Lan Pamayamga Kanglay Pak Manipur da Halaklame Meidingu Pamheibadi Samjoki Panga Koba Purupse Maru Pangna Manghandriba Pauba Sana Konungda Hallaroi Haiduna Samjok Talantana Bataurang Tauduna Lehorame Meidingu Pamheibana Lining Tau Hanba Amasung Panthoi Bigi Uyok Ukondagi Samjok Talantana Kongleng Lame Hanana Sindok Lakiba Lan Gilalong Matungina Meitei Lanmi Singna Samjok Pu Maikei Marida Ngak Senduna Tamlame Laifam Panagi Lan Singlen Pukran ba Sapam Sa Kyambana Samjoki Makada Nanda Thongjau Ngaklame Aduga Khabam Panagi Lan Singlen Asran Bathiam Cha Mai ba Pukchauna Nongpok Thongjau Ngaklame Ahalup Panagi Selungba Hawam Cha Akongna Nongchup Thong Ngakna Koisinduna Thamkre Samjoki Maruiba Thongjau Yauna Thong Sing Koina Ngaktuna Panga Amatta Mapan Thokhan Khidre Meidinguna Samjoki Lanthong Sinbalweram Laga Meidingu Bungak Sheliba Sarot Khaibam Apong Samroibam Cha Wakching Nangbam Cha Lamloi Nauroibam Cha Mungyang Makhoi Mari ga Loinana Meidinguna Lansing Len Oiduna Meitei Lanmi Mayam Puduna Ningthi Turen gi Mapanda Taba Chanda Khunda Lantarame Chanda Lantaba gi Maramde Chanda Hariba Khunna Sina Samjoki Chana Naba Cheng Hawai Chana Thaknaba Atai Polam Sing Pirame Makhoina Samjokta Chana Naba Cheng Hawai Atai Polam Sing Piba Lepnaba Chanda Khunna Situgaiba Tabadagi Chanda da Lanta Khibani Meidinguna Chanda Khun Mai Thadoktuna Tangoi Onhanduna Mang Takhalame Chanda gi Lan Loibadagi Samjokta Lanta Naba Khonglei Thuna Amuk Laklame Meidinguna Chanda gi Lan Loiduna Samjokta Thunglabadagi Koisinduna Thamliba Samjoki Mathakta Akan Balanta Bahorame Mi Amata Mapan Thokhandana Koisilaga Leptana Lanta Silak Paduda Pangalan Mi Sing Yam na Warame Chanaba Polam Su Nong Manong Magi Wasilaklame Chanaba Polam Wasilak Pagaloinana Meitei Lanmi na Lep Palaitana Lanta Silak Pada Panga Sing Khang Mangamlaktabadagi Samjok Lak Pakongkoi Masanupa Lakhamton Tholaktuna Meidingu da Lale Haina Changjaraki Samjok Kilan Loibadagi Samjok Ningthau Mapa Machabu Puduna Halakpana Wakching Inini Pan Batangjada Sana Konungda Thunglaki Samjok Kilanda Thangjam Cha Hidang Khagok Pana Chingba Mioi Tara Nongmaina Panduna Shiki Landa Shiki ba Pumnamak Meidinguna Poloiduna Mathau Mangam Pumnamak Pangthokirame Mamang Sahida Tekhau Chalubagi Pauhanba Pamon Hanjaba Amasung Kyamgai Ayangbaga Makhoi Anibu Tha Si Kunithoini Pan Iraida Amuk Hanna Tekhau da Tharame Meidingu Pamheibana
mamum ibema luhongduna thajagani haiduna Meitei leima okpa lakpa awalu chingbasing phongda hithang phamda hatkhiba kaya amana phaduna pukhiba loinana Awa Ningthou mabudaugi mamal yamlaba sana lupa tamphana leitengba hiren hijaubu singjangna singkup tana yanthattuna manghankhiba amadi ikaiba nangkhiba asina Awa Ningthouna yamna saurame mahakna Meidingu Pamheibagi mathakta lantaduna laman khumnaba kanglei pakta lantaraklame lantarakpagi paw ase mangsagi khulakpa takhen kobana abonai singi maphamdagi taba phanglame lantarakpagi paw se hek phangbaga mangsa khulakpa takhena mi tharaktuna Meidinguda lal lakpagi paw pirakhi awana lantarakpagi paw hek phangbaga Meidingu Pamheiba awasingna kanglei pak yauraktrengei tampak taraktanaba lamkhangda thattuna lan thengnarunaba phairengi thanin nongmaijing numitta Meidingu masamakna lanching puren oiduna Meitei gi achouba lanmi tengol bolu chingduna awagi damak khongsalame Meidinguna mangsa yaubaga mangsagi lautheng koida Meitei tengol lanban saduna awaga lantengnanaba sem saduna leirame mangsagi lautheng koida awaga Meitei ga akan malan soknarame lanpham masida awana masing yamba henbana amasung khulai phaba henkhibana awa lanmina takselakpadagi Meitei gi lanmi khangba ngamdaduna ninghanaduna chenba hore luraba pungpham masida lanching puren pokranba hobamcha mayon ngamba tena mamitta panduna sagol thaktagi taduna sirame Meitei lanmina ninghanaduna chenba horaklabada poliba lamthokna awa lanmi singi marakta sagol kanna thaujinduna awa lanmi sing tankhairaga makhoi gi luchingba chauthapu phaduna puraklame awa lanmi sing makhoi gi luchingba chauthapu phakhibadagi tengol kaiduna chenarame awa gi lanchingba chauthap phabadagi Meitei lanmi singi maphamda anouba thaunagi inot ama muk haptuna awa singbu tanaduna lan soknarame awa lanmi kaiduna chenkhre awabu maithiba piduna lan ngamlame poliba lamthokna awagi luchingba chauthapu ta tonghanduna mihat thina halame lanpham masida awagi lanchinglen mathang khanba tarung tekwa yauna awa lanmi chamaga yankhai taret pharakhe nongmei chamaga humpu sagol tara khomlakhe awagi lan loiduna halakpada Meidinguna phairengi kulhumdoini panba ningthou kaba numitta sana konungda thunglakhe Meidingu Pamheibana poliba lamthokna awagi lanching puren chauthapu phaduna Meiteina landa mai pakpa purakkhibagidamak ikai khumnaba ulame matam masida poliba lamthok miyat taduna kaisum sangda leiriba matamne miyat tana mahakpu lan soknaba pubane Meidinguna peladuna mahakna kaisum sangda leibagi awatpa matam adu kokpikhi loinana lebak ningthougi thou pumnamak kokpirame samjoki panga furup asina lan na maithiba phangduna makhoi gi ningthou kongkoi amadi machanupa lakham ton phaduna kaisum sangda thamlaba asi phawbada Meidingu gi makha ponba loi haba oina leiba asi sukpam pamlamde maram asina resapta lising amaga satre tarani pangi sajibo thada samjoki panga furup singna amuk lang bahoraklame tha sigi tarama panni panba nongmaijing numitta ngangbam kairung mana luchingduna samjoki irang namthaba chalame ngangbam cha kairung bana samjoki irang horakpa adubu lakshinduna thanamlaga lamhen tu hen ba makhoi taret phaduna purakpana kalen gi tarama pani panba ningthou kabada sana konungda thunglakhi ngangbam cha kairung bana thunglaba numit asimaktada ahalup panagi luchingba selungba hobam akongna samjoki phau phoidok pa chalame selungba hobam akongna samjoki phau phoidal lamlaga panga mapan phaduna purakhi langban thada maiba thiam selungba pukchaungna luchingduna samjoki phoidat haudaba phau lok pa chalame maduda panga lam henba ni pharakhi samjoki irang asi nemthaba leiramde samjoki irang kankhalakpadagi Meidingu Pamheiba masamak chattuna haktengnana samjoki irang lakshinnaba thaurang torame Kristabta lising amga satre tarama pangi lamta thagi nini panba nongmaijing numitta ngangbam kairungba santhinba kairungba
hidak phu phanba kabo kopeng satpam selungba luchingba mangabu hana samjokta lalumba thakirame hana chatkiba lalumba kambuna samjokki pangaga khut thoknabadagi panga 13 pharame aduga 10 na halame tha sigi mangani panba yumsa kaisa numitta Meidingu Pamheiba luchingduna samjokta lantaba khongsale aduga tha sigi 13 ni panba ningthau kabada samjokka lan soknarame lan aduda Meitei gi maikeida hidang lairen mubana chingba yauna mioi 38 sokhe aduga lanmi mangana lamei thabada lameina saktuna sirame lan asida samjokki panga 15 pharaklame sahi asida samjokki mathakta taruklak lantake Meidingu Pamheibana luchingduna leipakki miyamna nimandi laining loduna chalabasu leibak miyamna kaya pamna chatpa laining oiramde Gopal Das masamakna leibak asida hudokchaba nimandi laining asi mapung phana pamna chatlaroi khangbadagi Christapta 1900 kungi Thawan thagi 15 panba yumsa kaisa numitta Kangleipak Manipur thadoktuna maraibak ta hankirame mahakna hankhrabasu mioi kharadi nimandi lainingbo pamna chattuna lehokhi Christapta 1900 gi sajibu thada Meidingu Pamheibana luchingba tengol amaga ahlup panagi hobom chak kopeng luchingba tengol amaga tengol ani thokna toman namonda lantaba chali Meidinguna luchingba tengolna khungang 16 da lantarame aduga ahlup panagi hobom chak kopeng luchingba tengolna khungang 95 da lantarame tengol ani asina khungang 59 bu chaikhai duna manghallame landuda lanpha kunithoi pharaklame Santidas mahanta chinga da lairambadagi thangbi chauda yum honglame maduda Meidingu Pamheiba yauna Christapta 1900 gi wakchingi nipani panba irai numitta Santidas mahantabu thangbi chauda thinbiroi sahi asida samjokta lalumba punna marirak chalui aduga samjokki phau yaibana anirak chalui maduda asiya sang punna kunithoi pharakhe Meidingu Pamheibabu Sakhya laining da laiming lowkiba guru Gangadhar Acharya gi ingkholda mayumgi oina Krishna gi thaugal chatnanaba Krishna gi laisang ama Christapta 1900 gi kalen gi mangani panba ningthau kabada saba horaga Thawan thada saba loiduna tha sigi 12 ni yumsa kaisada Krishna gi kyong laisang sangarame Krishna gi kyong laisang sangaba sida Meidingu Pamheibana peladuna lebaki angam mathau khunaiba mitnaiba bamon konok khaktana lam yenbirame Meidingu Pamheiba Hindu laining laishonda sum masum changsalakkhibana Meitei gi hanadagi charak pachinjak ta thingba piba horaklame sansa chaba bu mangi haiduna thingba horakle lamhen tu henduna saru basing lebak miyam mamangda khongoiduna ikaiba pirame Krishna gi kyong laisang sangaraba matung langban thada kairoi sagai taretna sansabu chaminarame masida Meidinguna mangi haiduna yaiduna leipak miyam mamangda khongoirame Christapta 1900 ki samjok landa chanda khunnasi Meidinguna lantaduna mai thadoktuna tangoi olhallamba adu amuk hanna khulingduna Meidingu busingna bahorakhe Sandada mukhanna lantanaba Christapta 1900 gi phairen gi 12 ni panba yumsa kaisada achauba lanmi tengolama puduna khongsalame samjokna sanglakpa yabagi phibam ubadagi section thaurang lokhatuna yumlembam cha kopeng na lanchingba lanmi tengol amabuna samjok ngaknaba thamamlaga Meidinguna chandada sangsinduna lantaraga chandabu amuk hanna mai thadoktuna tangoi olhallame Meidinguna mai paktuna lanpha samri gi humpu pharakhe Meidinguna chandagi lan loiraduna samjokta halaklaga samjok pungak senduna leiriba yumlembam cha kopeng na luchingba tengol ga punna samjokta lantaduna sakhairame Meidinguna chanda amasung samjokta lantaba chatkringaida takhena lantaraktuna
haulambu mariga aimon tarukka phaduna pukhibagi pau lamta tha hogalakpa matamda phanglami takhena lantarakpagi pau hek phangbaga naharup panagi sanglen lakpa sanamcha hongloiga bamon hanjaba swarup panda anina luchingduna takhen lan ngakpa chatkirami Meidingu Pamheiba su sanda amasung samjok ki lan loiduna halakpana Kristap talising amaga satret kun humdoigi kalen gi nipani panba yumsa kaisada sana konungda thunglaki Meidingu Pamheiba na awada numit marifuni rom lerame sahi asida samjok ta taruklak lantaki punna lanpha tara pharake Meidingu na sana konungda thunglabana takhen lan ngak pa han ba satkhiba sing adubu mateng panglunaba kalen gi kun ma pani panba yumsa kaisa numitta alup sanglen lakpa hawamcha akong na lusing balan mi tengol amatharame naharup sanglen lakpa hongloi amasung alup panagi sanglen lakpa akongi apun balan miga takhen gi lan miga khut thongna duna akan balan soknarame lan aduda laiton jam kongyam bayawna Meitei lan mi kun ma pan sikhi takhen gi lan pha ani khak pharaki lan loiduna halakpada inga thagi kuntaret ni pan bayum sa kaisada sana konungda thunglaki Meidingu Pamheiba na Santidas mahantana leibak asida sandok pahoba Hindu lainingi saruk kama oiriba Ramandi laining lichat chatkibadagi Santidas ki pautak lauduna pari puri maihauron-dagi sanaraklaba chinjakta athingba piba haurakhi Meitei na yumlakta ok loiba singbu mangi haiduna Meidingu Pamheiba na tha asigi thawan thadagi yumlakta ok loiba thingba horami haiba indaduna ok loiba bu chairak piduna loi tharami lamakhangi Hindu laining na aseng amangi thak nong manong magi wangba sum hengalakhi Meitei na sa sababu mangi haiduna thingba horakpadagi chinjak tinaramba laining laison amatta oiramba lichat tinaramba chingmi tami amatta oina leiramba si nongchup lomgi Hindu laining na lapthok halakhi laining asigi marumda bamon singna aseng amangi chaikhan semba hokhibadagi laining lichat asigi marum thupna nong manong magi awang bathakta makoina leiba horaklami